Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta mari dage sidengkahken, sibacaken momo man banta kerina, banci sinen momonta bas grup WA, baik bas PJJ, bage pe bas kategorial si debanna. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja, peralatan rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerina keleng atena, sekaligus alat si nampati kita i bas membangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. I bas kebaktin enda e me kap enggo kita njagai kebadian kerina perlengkapan i bas rumah pertotonta, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan rumah pertoton. Mari radu ras kita kerina tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 368, sibabai pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Yesus Kristus si ngena ate nandangi kalak si mpebadiaken rumah pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita, guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Ibuat i bas Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 285 ayat 1 saja, si pandu oleh song leaderta. Jinata perpulung, man kam perpulungen, ipersilaken kami kundul. Kinata perpulungen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton, enda sibacaken kari alu secara responsoria. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin njagai Rumah Pertotonta, gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerina kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton. Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas mpekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Paksa teneng sibenaken. Amin. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 233 ayat 1, ipandu song leaderta. Man perpulungen ipersilaken kami tedis. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si mpekena-kena Rumah Pertoton enda sibacaken alu secara responsoria. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegiNa pertotonta, ipebadiakenNa Rumah Pertoton enda si enggo ipajekken kita, man ingan arus isembah rasa lalap, itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. Bujur man baNdu, Tuhan, perkuah ateNdu icidahkenNdu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen guna mpekena-kena Rumah PertotonNdu. Mari lage sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 376 ayat 1 saja, ipandu song leaderta. 2 Johanes 13 seh kari ku ayat 17. Kata Dibata bage nina, Johanes ayat 13 seh 17, bagenda kata Tuhan. Jesus bengket ku rumah pertoton kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas rumah pertoton e idapetina kalak erminaga lembu, biri-biri, ras nderpati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas rumah pertoton e nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erminaga nderpati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola ibahan rumah BapangKu jadi ingan erminaga." Perbahanen si e iinget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumahNdu ngutkut desken api." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Si pesikap ukurta ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, adi kami banci denga ngelakoken kebaktin wari Minggu, aminna pe i bas bentuk rekamen, si enda jadi erkiteken kuasa Tuhan, labo erkiteken kinijagon kami selaku manusia. E maka ikataken kami bujur, ipuji kami Kam, o Tuhan, kesangapen jadi sikerajangen kami. Jenari pebadiaken Kam kebaktin kami enda, bereken pusuh ukur kami si ikuasai KesahNdu si Badia, gelah tuhu-tuhu jumpa kami ras Tuhan, dengkehken kebenaren Kata Tuhan, ngangkai Kata Tuhan, jenari ngelakokenca i bas kegeluhen kami, sebab kami bukan hanya pendengar, tetapi kami juga adalah pelaku firman. Bujur Tuhan, erkuasa Kam nandangi kemahenNdu si la serta si ipakeNdu nehken kataNdu, gelah tuhu-tuhu kebenaren Kata Tuhan si idengkehken kami i bas jam paksa enda. Enda me pengarapen dingen pertoton kami, iendesken kami ku adapenNdu si badia, i bas gelar AnakNdu Kristus Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina turang, perpulungen kekelengen Kristus Yesus, bage pe perpulungen si ni ikelengi kami, si jadi bahan khotbah Minggu, si seh man banta i bas wari si sendah, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kap kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh kari ku bas ayat 14. Kronika, bahasa Indonesiana Tawarikh. Iogeken kami secara tunggal i bas cakap Karo, 2 Kronika 24 ayat 1 seh ayat 14. Joas, raja Judah. Joas jadi raja Judah sanga umurna 7 tahun, Jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa, kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton, isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuh Joyada pemimpin kalak e jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e? Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo encedaken rumah pertoton janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal." E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda, meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpin. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna peti e ku bas inganna alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja man Joyada, man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e, jenari iupahina kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pemuh pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka rumah pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada, emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton e. Seh jenda pengogen bahan khotbah alu tema si seh man banta i bas wari si sendah, pekena-kena rumah pertoton. Syalom, mejuah-juah, semangat ras salam sehat man banta kerina, puji Tuhan. Kita banci denga ngikuti ibadah erkiteken kuasa ras keleng ate Tuhan si serta kempak kita. Senina turang, perpulungen kekelengen Kristus Yesus si pemena, rikutken kalender pelayanan gerejawi i tengah-tengah gerejata GBKP secara khusus, minggu enda igelari me Minggu Perawatan Inventaris Gereja alu tema Pekena-kena Rumah Pertoton. Ya, rumah pertoton, ntah pe si igelari kita biasa gereja, biasanya kita pahami sebagai lambang kehadiran Allah, walaupun kita juga harus paham bahwa kehadiran Allah labo hanya i bas rumah pertoton, entah i bas gereja, sebab Allah yang kita sembah, Allah kita adalah Allah yang maha adil, maha hadir, atau omnipresent. Tapi arah tema si seh man banta wari si sendah, mulihi, ningetken kita, njemba kita, gelah tetap menjaga kebadian rumah pertoton, ntah pe gereja. Umumna, gerejata GBKP, orang-orang GBKP, megegeh kal mbangun ntah nukuri inventaris gereja. Tapi realita si terjadi, terkadang lemah kal kita dalam rangka perawatan gereja ras inventaris si enggo ilitken ndube. E maka, i bas wari si sendah, sada kemegahen min siakap, adi kita ikut muat bagin, berperan guna pembangunen rumah pertoton, bage pe ikut terlibat guna ngelitken alat-alat inventaris si iperluken i tengah-tengah gerejata. Memang tidak bisa dipungkiri, lit ia sada dua, e ka kin talentana. Ia meriah akapna, dia bersukacita, senang, adi ilibatken ntah pe adi berperan serta dalam rangka perawatan, keindahan, kebersihan, ras ngelitken inventaris gereja. Jadi, gereja juga harus jeli melihat orang-orang yang sedemikian. Kerina kita memang perlu berperan, tapi yang punya talenta khusus guna si enda, ya baiklah kita boleh pake ia sebagai koordinator i bas bidang enda. Jadi, tujunta i bas wari si sendah, uga gelah gerejata, rumah pertotonta tetap mejile, mejile dalam pengertin terjaga kebadianna. Sinen teks khotbah. Senina turang, perpulungen kekelengen Kristus Yesus, adi teks khotbah ndai ngataken Raja Joas yang memerintah sebagai raja di Juda di usia yang masih muda, janah memerintah di Jerusalem selama 40 tahun, kata yang melekat kepada Raja Joas adalah ia seorang raja yang takut akan Tuhan, selama dipimpin kerohaniannya oleh Imam Joyada paksa si e. Tapi adi sinen seterusna kisah enda, kenca penasehat spiritualitasna, Imam Joyada lanai lit, enggo mate, dungna ia lanai setia nandangi Tuhan. Tapi la seh ku je teksta. Dia orang yang takut akan Tuhan, janah sebagai pemimpin, i bas kepemimpinenna iputuskenna atau dia punya inisiatif guna pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Jadi, enda si jadi catatan, bagaimana kita memutuskan, mengambil inisiatif guna ikut dalam rangka pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Memang latar belakang teks ningetken bahwa rumah pertoton tupung si e enggo seh kal cedana, pengikut Atalia yang penyembah berhala, penyembah Baal, bukan hanya ncedaken rumah pertoton si lit i bas paksa e tupung si e, tapi ibuatina kerina perkakas-perkakas, inventaris si lit i rumah pertoton, jenari lebih ironisna ipakena guna nembah berhala. Itu konteks. E maka, dengan tegas, di bawah kepemimpinan Raja Joas, isimpulkenna, maka ilakokenna pekena rumah pertoton alu erbage-bage cara. Mungkin ini nanti yang bisa kita teladani si jadi aplikasita i bas kita ngikuti kebaktin Minggu i bas wari si sendah. Kai si ilakokenna? Si pertama, ilebuhna imam-imam. Ilebuhna kalak Lewi si paksa si e memang tugasna pekena-kena rumah pertoton. Ertina i bas menaken pekena-kena rumah pertoton, langkah konkret si ilakoken Raja Joas arih-arih ia ras si nterem. Jadi, bukan otoriter. Labo iputuskenna sekalak, walaupun ia raja yang berkuasa. Tapi idilona piga-piga si mewakili jenari arih-arih ia. Ini metode, teknik, cara yang dilakukan oleh Raja Joas pada waktu itu. Si peduaken, ibahanna peti persembahen. Jenari peti persembahen ndai iletakkenna i pintun gereja, e maka piga-piga kalak si reh namaken persembahen man Tuhan, janah si e gunana guna pekena-kena rumah pertoton. E kuakap realistis, mungkin i bas perdalinen kegeluhen gerejata pe i bas masa kini, lit denga piga-piga hal kalak si ngelakoken hal si bagenda rupana. Si peteluken, si ilakoken Raja Joas, e mekap alu mpepulung pajak ntah pe erbahan iuren. Enda pe kuakap relevan. Kalau kita mau beli satu-satu hal, alat-alat guna kebutuhen pelayanan guna ipake i bas rumah pertoton, megati kal siperken, atau adi la siperken iuren, adi la iuren si megegeh nampati si kurang megegeh. Tapi yang jelas, kerina kita muat bagin si ras-rasken i bas si enda. Jenari, langkah seterusna si ilakoken Raja Joas, iberekenna pendahin e man kalak si bertanggung jawab. Enda juga penting. Tanggung jawab e penting kal i bas ndahiken dahin-dahin gereja. Man ahli batu, ahli kayu, ahli besi, tembaga, ahli emas, perak, man si e kerina iberekenna, e maka seh dung rumah pertoton e alu mejile, meriah kal ukur bangsa kerina, dan bukan hanya dung alu mejile, lit sisa dana si ipepulung i bawah pemerintahen Raja Joas. Janah adi sinen ndai, sisana labo tanggung. Ayat terakhir teks enda, emas ras pirak nina. Janah sisana enda, ia dipertanggungjawabkan juga. Labo bene-bene bage-bage saja, tapi si e kerina ipakeken guna perkakas-perkakas si iperluken i tengah-tengah rumah pertoton. Enda me teks khotbah si seh man banta i bas wari si sendah. Uga kita. GBKP Runggun Cisalak. Bagaimana peran sertanya, uga teknik, cara, metode si selama enda silakoken guna pekena-kena rumah pertoton enda? Si pertama, secara teologis, catatenna i bas wari si sendah, kinitekenta takut akan Tuhan, sicidahken min arah kita ikut muat bagin pekena-kena rumah pertoton. Berbeda dengan teks-teks yang lain. Adi teks si deban, ya kiniteken icidahken alu perbahanen si mehuli, kiniteken icidahken alu hal-hal si bagenda A, B, dan Z. Tapi wari si sendah, secara khusus ikataken kinitekenta takut akan Tuhan i bas dirita sicidahken arah ikut muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Jadi, walau dalam bentuk kecil sekalipun, adi bas ibadah, kai kebutuhen, tergerak min ukurta, ada inisiatif, ersuruh ukur bagi invokasio ndai, guna ikut muat bagin, apalagi situasita sekarang ya, COVID-19 yang melanda, tidak bisa dipungkiri, seh kal buena alat-alat si iperluken guna kelangsungan ibadahta. Ia ngerana-ngerana ndai kami ras pertuata ya. hampir 100 juta, Pendeta, yang dibutuhkan untuk rekaman seperti ini menuju live streaming berikutnya. Tentu arah renungen i bas wari si sendah, i bas 100 juta piga perak kita enggo ikut muat bagin. Tandana kita erkiniteken, sicidahken, ikut muat bagin. Jangan apatis atau jangan sianggap urusen tim multimedia, urusen majelis. Tapi wari si sendah ningetken man banta, cidahken kinitekenta bahwa ngelitken si enda kerina yang tidak mudah dan mahal ini adalah tugasta bersama-sama. Adina ikut kita muat bagin kerinana, mbelin kal gunana, kita akan merasa memiliki gereja ini. Sebab melala kal kasus, adi darat nari kerina sumbangen bangun gereja, tidak ada perasaan atau rasa memiliki orang yang di dalamnya yang tidak ikut ambil bagian. Wari si sendah, ikut kita muat bagin gelahna kita merasa memiliki, si ras-rasken, si arihken, jenari ada sukacita. Ada sukacita. Dan seterusnya, adi enggo dung, adi enggo mejile, adi lit sukacita, adi lit kiniteken, sisa ia. Tapi ogen ningetken ula rumah pertoton menjadi tempat ketidakadilan dan ketidakjujuran dengan berjualan. Ertina, sijaga tetap kebadian. Jadi, uga maka kita merasa badia ketika kita bengket ku bas rumah pertoton, itu adalah perjuangan iman si harus sicidahken i tengah-tengah gerejata secara umum, GBKP Runggun Cisalak, tapi genduari enda ma rumah pertoton i tengah-tengah keluargata kerina. Adi kita ngenen rekamen dari rumah, ya rumah pertoton genduari i tengah-tengah jabuta, i tengah-tengah keluargata, apakah itu juga sudah badia? Seh ku je perenungenta. E maka rusur kal ipersingeti kami, walaupun rekaman, walaupun YouTube, walaupun live streaming, tetap jaga kebadianta i bas ngikuti ibadah-ibadah e. Jadi, la ate-ateta, la sambil-sambil, tapi kita harus ikut turut serta menjaga kebadian, sebab e me tujun Tuhan, sebab Ia pe badia, kita pe harus badia, rumah pertotonna i bas secara organisasi harus badia, rumah pertotonna i bas jabuta sekalak-sekalak, e pe sijagalah kebadianna. Selamat ikut muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton, Dibata si masu-masusa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, enggo tangkas idengkehken kami kerna kebenaran Kata Tuhan, uga arusna kami ncidahken kiniteken kami alu ikut muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton Tuhan, ngelitken jenari ngerawat inventaris gereja Tuhan, sebab si e nambahi kiniteken kami bage pe mendukung dahin-dahin pelayanenndu i tengah-tengah gerejandu enda. Pegegehi kami, o Tuhan, gelah min kemegahen iakap kami, i bas kami ikut berperan serta guna ndahiken dahin si mehuli si ngena iakapndu enda. Bujur, o Tuhan, kerna kata si enggo seh kempak kami, banci iangka kami erpalasken kiniteken kami lebih dari pikiran logika kami secara manusia, alu bage idalanken kami i bas kegeluhen kami wari demi wari. Bujur Tuhan, enda me pengarapen dingen pertoton kami. Iendesken kami ku adapenndu si badia, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ras kita kerina tedis, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, nari nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Ersikap kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata kerna persembahenta, Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinenna la erpandangen Kucidahken kesangapen ni Dibata. Si pepulung persembahenta alu ras kita rende muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 316 ayat 1 seh kel simparna pemerenndu, organis ras song leader. Si bengketi pertoton persembahen, raduken pertoton syafaat, mari ras kita ertoto. Tanda pengataken bujur kami kempak Kam, o Tuhan, sada bagin ulih pemasu-masundu alu setia. Ipepulung kami, ipersembahken kami ku adapenndu si badia, aloken Kam jenari pasu-pasu Kam, Tuhan, gelah banci ipakeken gerejandu guna kerajan Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bage pe nandangi kerina anak-anak Tuhan si ikut muat bagin i bas nehken persembahen enda, keleng atendu dage, ula pernah erleka i bas kami nari. Pasu-pasu pendahin kami, tercukupi kebutuhen kami, arah dahin si ilakoken kami e jadi sada sarana guna Tuhan nehken rejeki kempak kegeluhen kami. Bujur, o Tuhan, ertoto pe kami secara khusus kerna program kerja pelayanan i tengah-tengah gerejandu enda, o Tuhan. Kam si masu-masu kerina kemahenNdu, pandita, pertua, diaken, raduken emeritus bage pe keluarga kerinana, gelahna kemahenNdu enda banci tetap ngelakoken si mehuli si ngena iakap Kam, jenari terpuji gelarNdu si badia jadi saksiNdu si nggeluh i tengah-tengah doni enda pe. Bujur, o Tuhan, ertoto pe kami kerna kekelengen kami, keluarga Nande Bahana, i ja i bas piga-piga waktu si enggo lewat Bapa enggo idilo Dibata. Enda pe Kam jadi pengapul si tuhu-tuhu kempak kegeluhen keluarga enda. Situasi ceda ate la erbahansa ia kote i bas erkiniteken kempak Kam, tapi alu setia igejapkenna maka Tuhan jadi penghibur, jadi gegeh i bas ia ndalani kegeluhenna ku wari-wari ku depan. Bujur, o Tuhan, kerina perbeben ngawan ni perpulungenNdu, si la ibelasken kami sada persada, tek kami Tuhan campur tan i bas kerina sura-sura kami, endesken kami ku adapenNdu si badia, o Tuhan, gelahna banci tersehi, sebab tek kami labo lit si metahat i bas Kam. Bujur o Tuhan, anak-anak Tuhan, kekelengenNdu kekelengen kami, si ikut muat bagin dalam rangka banci terlaksanana ibadah enda pe tim multimedia, song leader, organis, bage pe kerina kami si hadir i bas ingan enda pe, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhen kami, keleng ateNdu tetap nemani kami, janah tek kami Tuhan, Kam jadi sekawal kami, lebihen asa si e, pake kami lebih heran, lebih luar biasa, i bas ndahiken dahin si ngena iakap Kam. Bujur o Tuhan, i babo si enda, alemi kami i bas kerina kekurangen kami nari, gelahna pasu-pasuNdu e la tondel kempak kami sebagai anak-anak Tuhan. Enda me pertoton kami, iendesken kami ku adapenNdu si badia, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Ras kita kerina tedis, sibengketi perpadanen man Dibata alu responsoria. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras pebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata e i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen pebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu, gelah reh sikapna gerejaNdu, ngelaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende Kitab Ende-enden GBKP nomor 273 ayat 1, Inget Min Gelar Yesus. Ertoto kita, pertoton Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi, ras pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man kam kerina, keluarga besar GBKP Runggun Cisalak. Puji Tuhan, ibadah kita enggo banci erdalin alu mehuli, sikataken bujur pe man Tuhan, janah ngarap kami kerina kita perpulungen si ngikuti ibadah enda terberkati dengan firman yang disampaikan hari ini, Dibata si masu-masu kita. Jenari kerina kami si ertugas i bas wari si sendah ngataken man banta kerina, selamat hari Minggu, Dibata si masu-masu. Bujur.